A yɛn ti yaanim maa saha maa ti yaanim maa saha yaa doo daa yɛn bo paɣa o yɛn chaŋ n ti na vi gbangu n o nyɛ nya paɣa maa daŋ ni wula n nyɛli wula n nyɛ paɣa maa n ŋɔ ŋɔ n nyɛli no doo n daa yi vihiri ka kpuɣiri paɣa nyin paɣa a ku tooi baŋ so naahi mm. kamani mina ni shɛŋa so yi ka ti bɔhima a ni daa mi fari niŋ niŋgbuna pam wula n nyɛ o life mm-hmm. n yɛla ni mi shɛm tariga mm. amaa ŋɔ maa din ku bɛni a suhu bia maa amaa a suhu bia maa n bi mi din nyɛ shɛm n bi mi a style of n bi mi li a style of a ni gbubi a paɣa shɛm mm. n ku tooi baŋ li mm-hmm. a baŋ ya mm. so n ku tooi kana ni n ti kuli doo ka kana o fɔŋ ni ni n ti nyɛ o mini ban niŋ close ni n bɔhi bi ko yɛm ya o o be viɛnyɛla mm-hmm. amaa bi mi ŋɔ maa din nyɛ shɛm hali so yi ka ti bɔhi nyini Farid yaa mm. a ni daa mini o niŋ close pam ka n suhu gbaagi o pam ka n di bi saɣasi ni n bo a mi wula nyɛ o yɛltɔɣa a yɛn yɛlila a ni mi shɛm tariga a baŋ ya.